message, nuhnak se lasr. Leum God El ase nuh sesr ke kuhlwacng ma ke on se. Nuhnak se inge fahk muh kaksak ac sang kuloh. Kaksak ac sang kuloh. Nuh ke fahk an, puk an oasr ke Sam 57, fuhs 1. Ma muhnahs fin kowos olwelah kuht in wi. Nga sifilpac rit. O Leum God, kuht rit tari kahs lom, kuht rit In ahkuhtweyac pa inge, oacna ke nga fahk ah, mwe nuhnak se, kuh message kom tuhkuh nuh sesr on tuh fahk muh, kaksak ac sang kuloh. Kaksak ac sang kuloh. Fal na nuh sesr mwet uh in oraclah puhsren kaksak ac sang kuloh lasr nuh sin Leum God in pacl nuh kwewa ke moul lasr uh. Ke srihpen El ase Wen sefanna nahtuhl in misac ac molwelah ma koluk lasr uh. Nga luhlahlfongi suwohslah kuht nuh kwewa lun lohm uh ke Thursday ah, ke lwen Thanksgiving ah, kuht ahkfuhlwactye. Kuht wi pac ahkfuhlwact, oraclah kaksak lasr ac sang kuloh lasr nuh sel. Lah kais sie sucu oruh fuhkah ahkfuhlwact, kaksak lalos an, Leum God El arulacna insewowo ke kuht eis pacl lasr in fahkwack luhpan srui kaksak lasr nuh sel. Efuh yohk srihpac kuht in sang kuloh kuh kaksak an? Sam 136 fuhs 1, fahk ohinge: Sang kuloh nuh sin Leum God, tuh El wo, tuh luhngkuhlwacng lal ma pahtpaht. Oacna mwet ekahsr ke lohm uh kuh in fahk muh, el srackna ahkfalye in sang kuloh nuh sin God in ma nuh kwewa. Kuht fin nuhnkuh ke sramsram soko ke mwet lepa 10, ma Jisus El tuh ahkkweyelah mas lalos uh. Inmahsrlon mwet 10 ingacn, sie fanna selos fohlohk in sang kuloh nuh sin God, kuh sang kuloh nuh sin Jisus ke El ahkkweyelah mas lal. Ac piac mwet kiyac sahyac? Fahk muh el faksucfi sisken lien Jisus ac sang kuloh nuh sel. Tiac pac eklac nuh sesr mihsenge, kuh ke moul lasr mihsenge. Mihsenge kuht tuhlihk uh muhlkuhnlah in fahk kuloh nuh sin pahpah ninac ke ma wo pucspucs elos oruh nuh sesr ke elos isuslac nuh sesr. Kuht take for granted orekma wowo luhn mwet nuh sesr uh. Yohk na, kuht fail in sang kuloh nuh sin God ke ma wolacna pucspucs el oruh nuh sesr. Ke se kuht sun ongaiyac uh, ma upac sikyak nuh sesr uh, kuht sikalweni na in pruhe ac siyuck sin Leum God elan kahsrwe kuht kac. Tuhsruhktuh, pacl se el topuk pruhe lasr uh, ahkuhtweyac kuht ke mwe siyuck lasr inge, na kuht lohsrlah ac muhlkuhnlah el fahk kuloh nuh sel kac. Ephesus sapta 5, fuhs 18 nuh ke 22 fahk ohinge: Nik kowos sruhi ke wain, mweyen ac kuhnauskowoslac, ac moul lowos in nwacnwaclah ke Nguhn Muhtahl. Aluh lal ac onkakihn Sam nuh sin Leum ac kaksakihnuhl ke insiowos kwewa. Pacl nuh kwewa kowos in sang kuloh ke ma nuh kwewa nuh sin God Pahpah ke inen Leum lasr Jisus Kraist. Kaksak ac sang kuloh kahlwem ke sie mwet ma arulacna yohk luhlahlfongi lasr. Enenuh na arlac nwacsnwacs sin sie fah kuh in oraclah kaksak kuh sang kuloh lal. Sie mwet fin etuh ke Leum God, a wacngihn kuh srihklac luhlahlfongi yohrohl, na el ac koflana wi oraclah kaksak kuh sang kuloh lal. Paul el sramsramkihn kain mwet se inge ke Rom 1 fuhs 21, suc fahk ohinge: Elos etuh God, tuhsruhktuh elos tiac ahkfuhlwactye oacna ma fal elos in oruh. Elos tiac pac sang kuloh nuh sel, ac nuhnak lalos wacngihn srihpac ac lahlfon ac lohsr. 1 Thessalonica 5 fuhs 16 fahk ohinge: Ac sang kuloh in ma nuh kwewa. Pa inge ma God El luhngse kowos in oruh ke moul in akacsruhi lowos in Jisus Kraist. Fahk muh kuht in kaksak ac sang kuloh nuh sin God in pacl nuh kwewa. In pacl nuh kwewa in moul lasr kwewana ke pacl wo ac pacl koluk. Nga luhlahlfongi lah oasr sin kowos fin lohng sifacna kuh wi kihsen siyuck lah meac kalmacn fahk lal Paul inge. Meac el ke kuht in sang kuloh kac? Kuh meac el ke kuht in sang kuloh ke mwe ongaiyac ma sikyak nuh sesr uh? Muh Bible uh tiacna fahk muh kuht in sang kuloh ke ma ingacn kwewa. Ac kuht oruh fuhkah kuht in sang kuloh ke ma nuh kwewa, lah wo kuh koluk? Kuht sang kuloh ke srihpen kuht luhlahlfongi lah Leum God El kuh liki kuh nuh kwewa, ac El oruh ma in sikyak fal nuh ke akwuck Lal. Ma inge ma in ahkkweye kuht ke luhlahlfongi lasr. Rom 8 fuhs 28 fahk ohinge: Kuht etuh tuh in ma nuh kwewa God El oruh tuh in oasr wo tuhkuh ac nuh selos suc luhngse, aok, elos suc El pahngon fal nuh ke srihpac Lal. Sie example ma wowo, example wowo ke ohiyacn kaksak ac sang kuloh in pacl ongaiyac pa ke sramsram kacl Paul ac Silas ke elos muhta in presin fin acn Philippi. Fahk muh ke infulwen fong uh elos pruhe ac on ke on in alu nuh sin God. Sie paht tuhkuh, na kusrusr ma luhlahp se sikyak, suc osrokack pwelucng ke presin uh ac sruhkuhl nuh kwewa ikacklah. Se in ma kaprelos inge puhtatlac nuh kwelos, ac mwet liyacacng presin ah liye ma inge, el nuhnkuh na muh mwet kapr inge kainglac. Na el faisack cutlass nahtuhl in unilyac, tuhsruhk Paul el lihksreni na wolac ac fahk, Nimet sifacna uni kom, kuht pa na. Ke mwet liyacacng presin el liye ma inge, el arulacna rarrar ac siyuck selos, Leum luo, meac nga ac oruh tuh ngan moliyucklac? Elos tohkohlah ac fahk, Luhlahlfongi Leum Jisus, na kom fah moul, kom ac mwet in luhk sum. Moliyucklac lasr sin Jisus Kraist pa sie srihpac yohk ma kuht enenuh in sang kuloh ac kaksakihn God kac. Oacna nga fahk ke muhtwacwacack ahkuhtweyac luhk ah, Kuhtuh ma sahyac ingacn pa nuh ke mongolac, kof nimacsr, lohm sesr, sucu lasr, pahpah ninac, tuhlihk wiyacsr, tuhlihk nahtuhsr, mwet tuhlan lasr, ac kain in mwe insewowo pucspucs se Leum God El ahkinsewowoye kuht kac. Kuhtuh srihpac ohiyac kuht mwet oruh in fahkwack kaksak ac sang kuloh lasr uh pa puhsrenot, pruhe, offerings, kuh kihsac, alu, testimony, kuh fahkwack ke Leum God, na moulkihn moul muhtahl. Lwelah nuh sesr in sikalweni in oruh kaksak ac sang kuloh lasr nuh sel in moul lasr pacl nuh kwewa. Pa inge fahkwack srihsrihk luhk ma nga ahkolah ke message soko ma Leum God El sulaclah nuh sesr, nuhnak ke lutlut se inge. Ingena pacl luhn pastor.